Mae cyfnewid ryngwladol yn creu cyfleoedd dysgu sy'n newid bywydau. Mae'n ehangu ein gorwelion, gan ein helpu i weld bywyd o safbwyntiau newydd, a chyflwyno syniadau newydd i ni. Mae'n ein gwneud yn fwy ymwybodol o ddiwylliannau a gwerthoedd eraill ac yn ein helpu i weithio'n well gyda phobl o bob cefndir. Mae'n ein helpu i ennill sgiliau newydd, megis sgiliau iaith, digidol a rwydweithio. Mae'n datblygu ein hyder a'n gwrtnwch gan ein helpu i wynebu'r heriau niferus y mae bywyd yn ei taflu atom. Gall ein cymunedau elwa hefyd. Mae ein hymwelwyr a Chymru yn cyfoethogi ein diwylliant ac mae'n dod â syniadau ffres i hybu ein heconomïau lleol. Taith yw'r raglen cyfnewid dysgu ryngwladol newydd i Gymru. Fe'i cefnogir gan fuddsoddiad o 65 miliwn punt gan Lywodraeth Cymru. Mae rai egwyddorion sylfaenol pwysig wrth wraidd y raglen. Yn gyntaf, rydym am greu cyfleoedd i ddysgwyr ac addysgwyr o bob math. Dyna pam mae ein cyllid yn agored i ysgolion, sefydliadau ieuenctid, addysg bellach, addysg a hyfforddiant galwedigaethol, addysg i oedolion ac addysg uwch. Ble bynnag mae nhw yng Nghymru. Rydym yn arbennig o awyddus i wneud yn siŵr bod pobl sydd ag anghenion dysgu ychwanegol, y rai o grwpiau heb gynrychiolaeth ddigonol, a rai o gefndiroedd difreintiedig yn gallu manteisio ar y cyfleoedd a gynigir gan gyfnewid ryngwladol. Yn ail, mae hwn yn wir gyfnewid dwy ffordd. Mae ein cyllid ar gyfer sefydliadau yng Nghymru, ond fel rhan o hyn, byddant yn cael ei gwahodd i sefydlu partneriaethau gyda sefydliadau mewn gwledydd eraill ledled y byd i ddod â dysgwyr i Gymru. Yn drydydd, rydym am hyrwyddo dulliau arloesol a chreadigol. Byddwn yn ariannu syniadau newydd a ffyrdd newydd o wneud pethau yng Nghymru ac yn rannu dysgu gyda phartneriaid mewn gwledydd eraill. Bydd cyllid ar gael i sefydliadau yng Nghymru drwy 3 llwybr. Bydd y llwybr symudydd yn ariannu cyfnewidiau allanol a mewnol o ddysgwyr, gwirfoddolwyr a staff. Bydd y cyfleoedd yn amrywio o ran hyd o 3 diwrnod i 12 mis. Gallai rhain fod yn gyfnewidiau ffisegol, rwythwyr neu gyfunol neu'n gyfuniad o'r ddau. Bydd y llwybr partneriaeth a chydweithio strategol yn darparu cyllid ar gyfer prosiectau cydweithredol ryngwladol a arweinir gan sefydliadau addysg a hyfforddiant yng Nghymru. Bydd y rhain yn canolbwyntio ar ddatblygu, rannu neu weithredu arferion arloesol mewn addysg a chyfnewid ryngwladol. Bydd y llwybr meithrin gallu yn ariannu gweithgareddau i ddatblygu galluoedd sectorau yng Nghymru i ymgysylltu â chyfleoedd cyfnewid ryngwladol a hyrwyddo ryngwladoli. Erbyn Awst 2024, ein nod yw sefydlu 50 o bartneriaethau hir dymor yn cynnwys o leiaf 40 o wledydd. Ac erbyn mis Awst 2026, rydym am anfon 15,000 o gyfranogwyr ar gyfnewidiau ryngwladol o Gymru, gyda 10,000 o gyfranogwyr yn dod o bob ran o'r byd i Gymru. Rydym am fynd â Chymru i'r byd, a dod â'r byd i Gymru. Ydych chi'n barod i ddod ar daith gyda ni?